Assalamualaikum, halo semua. Kembali lagi di channel YouTube Resep Endolita. Video kali ini aku mau share resep nastar wajan. Untuk memanggangnya kita memakai wajan. Hasilnya sempurna, matang merata. Untuk resep selai nanas, klik di kanan atas video ini ya. Oh iya, kalau channel Resep Endolita sudah 10.000 subscriber, aku akan bagi-bagi giveaway buat kalian semua. Yang belum subscribe, ayo di subscribe. Yuk cek tutorialnya. Semoga video ini bermanfaat. Thank you.